Sgorio a chroeso i Bont y Pryd. Y frwydr i osgoi'r cwimp sy'n mynd a'n sylw yn gyntaf, ond cyn i ni weld y gêm fawr yma rhwng Pont y Pryd a Bai Colwyn, sef y ddau dîm oedd yn hafal ar bwyntiau ar waelod yr uwch gyngrair, oedd na ornest allweddol arall yn digwydd ym Mhenod nos Wener. Aberystwyth oedd yn ymweld â Stadiwm Gwydr SDM, a doedd y gwyrdd a'r Dion ddim ond 1 pwynt uwchben y ddau isaf cyn iddyn nhw deithio i herio Pennod. Clwb oedd wedi colli gafel ar y seithfed safle yn dilyn cadarnhad ei bod wedi derbyn 6 pwynt o gosb am dorri rheolau'r gyngrair. Cain Owen yn fil at reffel nôl at Cain Owen. Mae wedi troi ddyn yn hyfryd. Y croesiad yn fyr ar ei drod dde. Mae'n syrthio at Richards yn taro Griffiths. Griffiths yn dal i fynd. Griffiths! I fewn i'r rhwyd ochr. Richards ar ergyd yn taro yn erbyn Griffiths. A wedyn Griffiths yn troi ar ochr y cwrt 6. Ond ni'n meddwl bod e'n mynd i gefn y rhwyd, ond i'r rhwyd ochr yn unig. 6 munud i fewn i'r ail hanner i'r un parhau'n ddi-sgôr. Cain Owen i ganol y cwrt Cosby a'r peniad ac mae'n gefn y rhwyd! 6 munud yn unig ar ddechrau'r ail hanner a Ryan Reynolds a'r peniad oddi ar y trawst a heibio Dave Jones. A Cain Owen yn ceisio canfod. Wel, mae yna gamgymeriad am y Griffiths i fewn fan hyn. Griffiths yn erbyn Jack Thorne. Griffiths! O, dros ben y trawst. Fe ddylse honna wedi bod yn ail gôl. Cain Owen yn fyr at Jones y croesiad. At ganol, at Griffiths sydd yno. A di wedi croesi'r linell nag yw. Ac am ddihangfa arall i Aberystwyth yna. Fe ddylse Pennod wedi bod yn glir. Croesiad dyma fe'n dod mae'r beniad, mae e dal yn y cwrt Cosby. A Walsh ar ei drod dde, wedi dod oddi ar un o'r amddiffynwyr. Ac mae Aberystwyth yn gyfartal. A dwi'n meddwl taw Cadwaladr sy'n gofyn am y gôl am dro Trystan ar ddiwedd y 90. 95 o funudau ar y cloc. Y gig gornel, teg at y posib bella, a'r peniad a'r rhwyd ochr yn unig. Ni oedd Aberystwyth yn meddwl am eiliad bod nhw wedi ennill y gêm. 2 fis y penwythnos yma, byddwn ni'n chwarae'r gemau ola. Ble byddwn ni arni erbyn hynny? Ble fydd y ddau yma arni? Mae yna gyfle, Atkins i Bai Colwyn. Cyfle ar ymwelwyr, Atkins ar draws y gol. Set yn y byd ar os oedd hi allan. Hughes oedd hi mewn na, ond ymddiffyn Pont y Pryd yn gwneud digon. Mae Hughes posti cyntaf yn ymroi i'r rediad a sut mae o ddim yn sgorio. Amon i Pont y Pryd yn herio Lewis. O bellter gan Lewis, mae'n un dda! Mae'r cyffyrddiad fel postyn oedd un y pen draw yn hytrach nag arbediad. Ie, Kieran Lewis, chwarae'r gorau'r cae ar y munud. Just dim digon i mynd i mewn, sy'n mewn i'r postyn. Ond dwi'n licio mae'n so positif oedd o ar y bel na. Amon eto yn herio. Ceisio creu lliw hun fan hyn, dal i fynd, dal i gystadlu, mae'n glanio'n garedig, mae'n gol! Wel, blerwch i ddweud y lleia. Lewis, wrth gwrs, sydd yno. Bler i ddweud y lleia gan y Bai. Amddiffynwyr ddim yn dda i Bai Colwyn yma hyn. Mae'r golwr yn neis mor achynnu. A mae Kieran Lewis yn darllen ar y gweld. Blaen i droed i ddeti fewn. Mae'n teimlo fel un camgymeriad ar ôl y llall yng nghanol yr amddiffyn. Fan yna, gan Bai Colwyn. Symudiad gwych fan hyn, Amon ar sodliad. Yn dal i fynd, Pont y Pryd, Pritchard ar ergyd! Wel, mae'n gol! Owen Pritchard, y cyfan yn dechrau. Diolch i Ben Amon ar sodliad. A mae'r ergyd wedi twyllio pawb. Mae gyda digon amser i just dragio'i, ar ei droi chwyth. Mae'n mynd am y postyn bella, neu reid y llygad fod o'n mynd am y postyn bella wedyn, just yn ei chwipio i'r postyn cyntaf. Ble mae hwnna'n glanio, mae'n bas dda. Rheoli'n hyfryd hefyd. Ergyd nerthol gan Downs. Arbediad pwysig gan Ratcliffe. Bai Colwyn yn deffro yn sydyn. Macready dros y bil. Y cyrff yn glwstwr yn y canol a Ratcliffe yn dyrnu. Cwsyn ar ergyd. O, tar o bar. Gwych gan Cwsyn. Oedd hi'n edrych bod hi'n mynd dros y bar yn sydyn. Sylweddoli pa mor agos oedd hi. Oedd y spin, dwi'n meddwl, oedd wedi reid ar y bel. Y dipio i lawr dros y golwr a'r bwrpas, a'n lwcus.
Caradogan sy'n ceisio gwneud gwaniaeth, mae'n hyfryd at Fawn. Fawn I Pontypridd, arbediad campus gan Smith. Yn sicrhau mai dwy ddim yw I, a dim yn wath na hynny, symudiad slick fyna gan Ponty. Fe ti ddim yn dod draws y golwr? Na, mae'n cael ei gael lawr gan Downs, ond mae Smith yn y gol. Dyna ei andros o arbediad da yn y postyn cyntaf yna. Preston Davies, mae fe'n cadw ddi ar dir y byw, ac ar y postyn pella, mae'n glanio yn y gol, mae'n ben nawr. Magotson sydd wedi taro. Mae'n 2 I ddim I Pontypridd. A'r tair gol yn sicrhau treffwynt mawr i'r tîm o'r de. Croesiad I mewn i'r postyn bella. Mae Marcus yn di mynd am ser eiridiad. Mae'r Pennod yn un da. Mae'n Pennod ôl lle mae'n dod o. Perffaith o Pennod. Pêl-droed gwych gan Pontypridd. Oce, maen nhw ar ben I gêm rwan. Tair gol I ddim ar y blaen. Croesiad da, Colgeidwad ddim yn argyhoeddi problemau. Ble mae'n glanio! Caleg wedi taro ar y cae I mewn i'r gol. 140 o goliau I Pontypridd nawr. Mae'n stori dylwyth teg. Mae'n ni'n bod allan am gyfnod mor hir gyda Anaf. Y tymor o'n nhw'n sicrhau dyrchafiad I uwch gyngor Cymru JD. Fe darodd yr Anaf. Mae fe nôl, mae fe di sgorio. Mae hynna'n meddwl y byd iddo fo. Oedd hi'n gêm bwysig I ni giro heddiw. O'na, sy'n mynd ei pressure, blaw 3 pwynt heddiw, sydd o masif I ni. Da ni wedi cochi nhw yn yr 3, ac hefyd da ni sgorio gols. A mae'n neis, da ni ddim yn ildio gols. Roedd Hwlffordd yn dechrau'r penwythnos yn y 7fed safle ac ar ôl gorffan yn 7fed y tymor dwytha, cyn ennill y gêm ail gyflach yn drychioli Cymru yn Ewrop, mae'r adar gleision yn awyddus I ailadrodd y gamp eto leni. 17 o funudau ar y cloc. Jack Wilson yn isol y tro hon. Ffigiad gan Whitmore yn ôl at Wilson. Wilson at Kai Whitmore. Whitmore allo gwneud lle am yr ergyd mi allo at y postyn bella. Y cyffyrddiad lleia oedd I angen. A mi gymodd I gyffyrddiad oedd ar un ochr ewyr y Bari. Jack Wilson chwipio hon at yr ochr bella o'r arbediad yn ei campus. Am arbediad gan y golwr. Patton. Oedd o ddim yn cam sefyll. Patton y croesiad. Mi oedd angen yr arbediad gan Zach Jones. Oedd honna yn arbediad o'r safon ucha. Michael George edrych am Molly Hulbert. Hulbert yn ôl. Cyfle fan hyn I Jordan Cotterill, yr eilydd Cotterill ar ergyd! Arbediad campus unwaith eto gan y gŵr o Sela Newydd, Zach Jones. Bale yn cael ei dwyn, mae'n gyfle fan hyn am yr hydiad gan Hawkins. Hawkins I fewn yn Dani o, gath o'i lorio. Mae'n gic o'r smotin. Dan Hawkins yn cael ei lorio. Kai Whitmore yn herio Michael Lewis. Whitmore, Lewis yn ei harbed I, ac yna Whitmore! Man bach! Oedd hi'n haws sgorio yn fanna, dwi'n meddwl. Sut ar wyneb y ddeiar y methodd Kai Whitmore honna. Dyma Brusesi. Na Brusesi, codi'r bel I fyny'r cwrt o'r cyfle! I Ricky Watts. Ar arbediad gan Lewis. Ddylia fod o di sgorio yn y fan yna. Curtis MacDonald. Disgyn I Ollie Hulbert. Hulbert at Lucas. Lucas at Michael George. George yn chwipio'r bel a mae gefn y rwyd. Fi'n credu mae gol i'w rwyd I hun oedd I. Ond Michael George fydd yn cymryd y clod. Whitmore. Whitmore, rhediad cry gan Kai Whitmore. Whitmore yn dal I fend. Rio Dyer, croesiad at yr ochr bella'r Pennod I gan y rwyd a Rhys a Brusesi! Sydd I dychwelyd I Barc Jenner! A mae o di sicrhau pwynt yn erbyn I gen glwb. Am y tro cyntaf ers derbyn 6 pwynt o gosb ym mis Rhagfyr, mae Pontypridd wedi llwyddo I ddringo allan o'r ddau isaf ac hynny ar draul Aberystwyth, sy'n mewn perygol I thro o'r gynghrair am y tro cyntaf erioed.
At y chwech uchaf ewn ni nesaf ar ceffil y blaen y seintiau newydd sydd ymhell uwchben y gweddill ar frig y tabl ac sydd heb golli gêm gyngrair ers dros flwyddyn erbyn hyn. Fe hawlio nhw eu lle yn rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru y penwythnos diwethaf. Maen nhw wedi cyrraedd rownd derfynol Cwpan Her yr Alban ac wedi codi Cwpan Nathaniel MG. Felly yw'r quadruple ar ei ffordd i groes oswalt. Munud o'r gêm wedi chwarae. Jordan Marshall, chwipio honni mewn, ac mae Brad Young wedi rwydo i'r ymwelwyr. Y cychwyn gweitha posib i'r cofis. Griffith. Young eisiau reid da'n bwysa. Griffith mynd yn hir, chwilio am Bradley. Cyffyrddiad hyfryd gan Sean Bradley. Dyna chi gol gan Sean Bradley. Oedd y cyffyrddiad gynta'n berffaith ac yr ergyd heibio Conor Roberts i gefn y rwyd. Wel, i fyny at Young, Holden. Dda gan Redmond, Chiselwich heibio Griffith ar ergyd, heibio i Lewis Webb ar ei postyn agosa ac mae Adrian Chiselwich wedi roed y seintiau newydd ar y blaen. Probl, Marshall a Holden lawr y llinell, cyffyrddiad hyfryd. Bale tuag at y canol, ac mae Chiselwich wedi sgorio ei ail gol mewn llai na 2 funud. Ac o fewn munudau mae'r gêm yma i weld wedi mynd i ffwrdd oddi wrth Gaernarfon. Probl, Holden, Young a Smith efo fo. Young. Allan at Holden. Chiselwich efo fo. Chiselwich i'r canol. Ac mae Brad Young wedi sgorio ei ail o am y noson hefyd. Ac o fewn munudau o sgorio'r drydaeth, mae'r seintiau rwan wedi cael ei 4edd gol am y noson. Smith yn troi, heibio i Donahue. Smith ar ergyd. Arbediad gwych gan Lewis Webb yn y gol, wel nath Leo Smith yn dda yma na greu'r cyfle iddo fo hun. Goset yna o flaen Smith. Pas yn rhyddhau Donahue at Clark. Clark ddim yn cam sefyll. Cyfle maes a Clark. Wel, nofus a Clark yn siomedig efo hynna. Holden, pas hyfryd allan at Chiselwich. Daniels yn neud yr hediad tu allan i Chiselwich dod tu fewn. Tri eisiau canfod Brad Young, a mae Brad Young yn canfod cefn y rwyd. Ac o fewn 4 munud o'r ail hanner, Brad Young yn cael ei hat-trick am y noson. Pas llac, Marshall, Bale tuag at Rory Holden. A Pennod Holden i gornel isa'r rwyd. Ac mae hi'n grasfa yma ar yr ofal. Daniels. Holden. Bale a draws a Hudson. A'r Pennod heibio i Lewis Webb. A Hudson yn penio 7th gol y seintiau newydd am y noson. Danny Williams. Tu fewn, at Holden. Holden, sy'n cyfle mergyd yma. Holden! Na chi gol gan Rory Holden, sgorio ei ail gol o am y noson. Ac mae'n 8 yma ar yr ofal. Dim ond unwaith mae Ceicona wedi colli oddi cartra ers mis Awst, a hynny o 2-1 yng nghampws Cyncoed y mis Tachwedd. Ond doedd Ceicona erioed wedi colli gartra yn y Cyngred yn erbyn Met Caerdydd cyn i'r tîm a gyfarfod ar Gau y Castell nos Sadwrn. Lewis yn oed lang, ddim y cliriad gorau ganddo fo! Kenny! A fe nath Alex Lang yn iawn am ei gamgymeriad. Cigonol gynta'r pnawn. Croesiad dwfn gan Josh Williams. Peniad gan Ben Ash. Yn bron iddi ddisgyn dros Ben, Alex Lang.
Declan Poole yn ei gadael i Josh Williams. Josh Williams yn codi'r bel mewn i cwrs Cosby! A'r bel yn gorffan yng nghefn y rwyd. Ben Nash, capten y tîm cartra, sy'n ei hawlio. Josh Williams i grymanu'r bel teg at y cwrs bach. A'r bel yn y rwyd eto. Jack Kenny sy'n ei hawlio. Mae gododd Kenny ar y postyn agosa, ond mae'n bosib na un o chwaraewyr Met Caerdydd gafodd y cyffyrddiad ola. Josh Williams yn croesi. A peniad Ben Nash, Troma, yn cael ei glirio ddi ar y llinell. Y Bas Letraws yn canfod Chubb yn y pen draw. Chubb yn tynnu'r bel yn ôl! Ac ergyd wana welwch chi gan Lewis Rhys. Rywsut yn cropian dros y llinell ac yn dod ar myfyrwyr yn ôl i mewn i'r gêm. Skiverton yn troi yn gelfydd, creu lle iddo fo'i hun. CJ Craven! Ac arbediad gwefreiddiol gan Andy Firth. A sa rhywun yn disgwyl i Craven sgorio fanna. Dydy dechrau Scott Rysgo i'w gyfnod fel rheolwr newydd y Drenewydd heb fod yn ddelfrydol, yn colli yn erbyn y Seintiau Newydd a Cheicona. A gyda'r rybiniad wedi colli 6 gêm gyngrair yn olynol am y tro cyntaf ers 2011, roedd Rysgo yn ysu ddod â'r hediad presennol i ben yn erbyn y Bala. A San yn ceisio crymanu'r bel o gwmpas Cowens. Mae Cowens yn clirio'n syth at Aberdaki. Aberdaki at Mendes, nôl ac Aberdaki yr ergyd o'r gol! Aberdaki yn sgorio i'r Bala. Cyd chwarae hyfryd rhwng Paulo Mendes ac Osebi Aberdaki. Ac ergyd isiel trod dde Aberdaki yn rhoi y Bala ar y blad. Mae Sears yn codi a mae'n cael ei giro yn yr awyr. A Basgan Cowens yn wych mewn i drad Mwandwe. A mae e'n ryddhau Robles. Robles ar ei dro'r chwith. O, na chi gol! I ddod adre newydd yn gyfartal. Cyd chwarae hyfryd yng nghanol ca. A Robles ar ei drod chwith yn erbyn i gen glwb yn cremanu'r bel. Heibio i Celyn Absalom. Clwstwr y chwaraewyr o gwmpas Andy Wycherley, gol geidwad y Drenewydd. Pwysau ar Wycherley o George Newell sy'n penio. Ac o fewn 2 munud, mae'r Bala nôl ar y blaen. Cowens mewn at Mwandwe. Bel hir, Newell yn gyflymach na Sutton. Wycherley camgymeriad arall. A Newell eto. 2 gol o fewn 2 funud i George Newell. Shane Sutton yn methu troi mewn pryd. A Newell yn gyffwrddus ar ei drodd dde yn curo'r gol geidwad. A San gyda Aberdaki tu allan iddo fe. Mae'n dewis y bas at Newell mewn i'r canol. Mae'r bel yng nghefn y rhwyd gan Sutton, capten y Drenewydd. Ond yn lwcus i'r Robinied, mi oedd Lliman cynnwrthwydd y dyfarnwr Pempella yn dynodi bod Newell yn cam sefyll. Mendes y rhediad o ganol ca, mor gryf. Wall mewn i'r canol. A Solomon Davies, mae'n hat-trick i George Newell a mae'n bwrw goliau mae'r Barclaitham. Solomon Davies ar ergyd, y bel yn cyrraedd Newell ar ei drod dde. A'i ergyd yn gwyro heibio i Wycherley. Bel hir y cyffyrddiad ymlaen Aberdaki! Ac mae'n 5. Wel, y bel uniongyrchol tu ôl yr amddiffyn yn creu yr anhawster. Ac Aberdaki yn manteisio i'r eithau sgorio ail o'r prynhawn. Dyma Roberts eto chwilio Mwandwe. Mae Celyn Absalom wedi dod allan. Ond peniad Mwandwe heibio'r postyn. Mae cynnwrthwydd y dyfarnwr yn rhoi cic gol yn unig.
Y tri chan ennill dros y Sul ar y fantais i'r Seintiau ar y brig yn parhau'n 2 bwynt ar 15, dim ond 5 arall sydd ei hangen i selio'r bencampwriaeth. Wedi tair buddigoliaeth yn olynol, roedd Rhydaman wedi codi o fewn chweffoint i Lansawel ar frig Cyngrair y De. Roedd y ddau dîm yn cwrdd mewn gêm holl bwysig yn y ras am y bencampwriaeth. Tabliad obeithiol i lawr yr ystlys. Bull, wel, mi o'na awgrym o lawio yn fanna gan Bull. Rhydaman yn methu a chlirio Bowen ymlaen at Broc. Ond arbediad da gan Luke Martin yn y diwedd. Y bygythiad yr amlwg gan yr ymwelwyr, ond yr ergyd yn eitha hawdd i'r golwr. Jones at Hurley, digon o amser gan o'i droi. Ac i ffendio Luke Bowen, cryfder Bowen yn amlwg. Ac unwaith eto Luke Martin yn arbed yn dda. Ond Luke Bowen a'i brofiad yn gwneud y mwyaf yn rhaid amser calad i'r amddiffyn. Pratt ar Pennod. Y perig dal yna i Lansawel. Callum Thomas ymlaen at Lewis Reid! A Reid yn rhoi Rhydaman ar y blaen. Y bas gelfydd gan Callum Thomas. A Lewis Reid yn canfod cefn yr hwyd. Callum Thomas yn gwneud yn dda. O, na chirediad hyfryd gan Tristan Jenkins. Mae di amseru honno'n berffaith i ddyblu'r mantais. O, yn erbyn y postyn, ond gwaith arbennig gan Lewis Reid yn gwneud feddwl sa pob ymysodwr da i wneud. Dilyn y bel i'r cwrt bach a manteisio i'r eitha. Parker. Y bas hir yn chwilio am Bull. Bull wedi gwneud yn dda. Bull yn troi'r amddiffynwr. Bull ar ergyd. O, mae Lansawel yn ôl yn y gêm yma. Wel, fe ddisgwylio ni bron i awr am gol. A rwan, da ni wedi cael tair gol o fewn 5 munud. Gwaith gwych gan Josh Bull. I'm disappointed in 12-13 individuals, if I'm perfectly honest with you. You know, to be in control of the game of football in the first half, have chances, we should score, but come out with an attitude in the way that we did and stop running, where you know an Ammanford team that we've played a few times already will run for 90 minutes. You know, the players showed too much arrogance for me today. Lansawel yn colli eto ac yn disgyn i'r ail safle ar wahaniaeth golia, ond mae'n deunydd ffyriadol o hyd rhwng y tri ucha. 3 phwynt y gwahania'r tri a dim ond 9 gêm ar ôl. Mae'n parhau'n agos ar y brig yn y gogledd gyda mond pwynt sy'n gwahanu'r Flint a Treffynon. Ond Ebus UK sydd heb golli ers mis Hydref sy'n parhau ar y copa. Dyna'r cyfan am heno, ond mae yna benwythnos prysur o'n blaenau. Yn dechrau yng Nghroes Oswallt, pan fydd y Seintiau Newydd yn ceisio camu nes at y bencampwriaeth gan groesawu Met Caerdydd i neuadd y parc. Y cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar amser cino ddydd Sadwrn. Yn y pnawn Sul, bydd Wrexham yn herio'r Seintiau Newydd yn rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru Built Energy. Yn fyw o Gau y Castell am 5 o'r gloch, eto ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Ac fe fyddwn ni nôl nos lun gyda'r gorau o gyffro'r penwythnos, ond tan hynny, nos da.